Спонсор выпуска новостей – торговый центр «Фабрикант». Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики. Хаумыгыз, эфирде аңлықтар, студияла Фаруаз Рафиков. Сибай қалағында инфекцион госпиталь төзелешінде эштері тәулік әлінәхіне тоқтамай. Былтыр декабрь башында негіз халынған дауаханының Қурайдың ете тажын хатыр еткен өз корпусы қалқып сықтыла инде. Инфекцион госпиталь күзгә күренеп төҙөлә. Генуар айында бында бик күп эштәр атҡарылды. 1-нсе, 5-нсе, 7-нсе корпустарҙың металл конструкциялары тулыһынса монтажланды. Әлеге ваҡытта 1-нсе һәм 7-нсе корпустарҙа стена панелдәре төҙөлә. 5-нсе корпустың стеналары монтажға әҙерләнә. 2-нсе, 3-нсе, 4-нсе һәм 6-нсы корпустарҙың нигеҙҙәре тулыһынса әҙер. Эре металл конструкциялары йыйылыу өҫтөндә. Был эштәр менән бер рәттән биналарға канализация системалары һуҙыу ҙа йәнәш алып барыла. Вертолет ултыртыу майҙансығына бетондан нигеҙ яһалған. Әлеге мәлдә уның япмаһын төҙөкләндереүгә айырым иғтибар бүленә. Госпиталгә илтеүсе юлға ҡырсынташ түшәргә әҙерлек бара. Үрҙә әйтеүебеҙсә, эштәр тәүлек әйләнәһен ойошторған. Объектта 240 кеше эшләй, йәмғеһе 22 берәмек техника төп ауырлыҡты тарта. Спутник М республикала 12 яшьтән алып 17 яшькәсе балаларга коронавирус инфекциясына каршы вакцинация яһату кампанияһы үҙ эшен дауам итә. Январ аҙағында төбәктә 500-дән ашыу балага прививка яһалған. Был тәңгәлдә Сибайҙа инде яңылыҡтар булыуын безнең коллегалар тикшерҙе. Генуар айына алынған мәғлүмәттәр буйынса, ҡалала COVID-19 диагнозы 52 балаға ҡуйылған. Ауырыуҙы ваҡытында уҙлыҡлау маҡсатында ҡаланың ҙур мәктәптәре, атап әйткәндә 9-нсы мәктәп, Башҡорт лицейы, 12-нсе мәктәп, гимназия, өҫтәмә билем биреү учреждениялары дистанцион уҡыуға күсте. 1-нсе, 5-нсе, 7-нсе мәктәптәрҙә Ирандык лицейында балалар күпләп ауырған кластары ситтән тороп уҡыуға ебәрелде. Сибай балалар поликлиникаһына үткән аҙнала ҡайтарылған 60 доза Спутник М вакцинаһын аҙна аҙағында 51 бала һәм үҫмер һалдырып та өлгөргән. Кисә дүшәмбелә 5 кеше килеп прививка яһатты. Делали прививку от гриппа, и поэтому как Йылда киҙеүгә ҡаршы прививка яһатабыҙ. Әлегә коронавирусҡа ҡаршы балаларға вакцина килеүен белгәс, улыма ла, ҡыҙыма ла прививка яһатырға булдыҡ. Беҙ үҙебеҙ, ата-әсәйҙәребеҙ ҙә йоғошло сиргә ҡаршы вакцина эшләттек. Балаларымдың ауырыуын теләмәйем, шуға ла ризалаштым. Бында мин алдан уйлап, үҙ теләгем менән килдем. Мы всей семьей привились, во-первых. Беҙ бөтә ғаиләбеҙ менән прививка яһаттык. Өйҙәге 5 ир-егет тә, ирем һәм 4 улым да вакцина эшләтте. Сөнки бүгенге көндә сирҙән ҡотолоуҙың төп сараһы уға ҡаршы прививка яһатыу булыуын барыбыҙ ҙа яҡшы беләбеҙ. Ауырыған хәлдә лә уны еңел үткәрәсәкбеҙ. Башлыса Сибай ҡалаһының махсус урта белем биреү уҡыу йорттары студенттары прививка яһатҡан. Улар 15 йәштән үтеп үҙ ғәмәлдәре өсөн үҙҙәре яуап бирһә лә, ата-әсәйҙәренең ризалығын алалар. Гимназия уҡыусыларының күбеһен поликлиникаға ата-әсәйҙәре оҙатып килгән. Ҡыҙҙар-майҙар прививка яһатыуҙан бер ҙә ҡурҡмай. Дөйөм алғанда ҡалала әлеге ваҡытта 214 ата-әсә балаһына прививка яһатырға теләк белдергән. Балаларға эшләнгән Спутник V вакцинацияһында Спутник М препараты ҡарағанда титрҙар кәмерәк. Шуға күрә уның организмында реакцияһы түбәнерәк. Фаруаз Рафиков, Руслан Көмөшков, Любовь Карпова, яңылыҡтар. Сибай ҡалаһының Ҡарһылыу балалар баҡсаһы коллективы тәрбиәләүселәре ата-әсәләр менән берлектә «Минең милли аш-һыуым» флешмобына ҡушылды. Әйтергә кәрәк, мәктәпкәсе йәштәре балалар учреждениеһы бындай сараларҙан бер ваҡытта ла ситтән ҡалмай. Милли аш-һыу илебеҙҙә йәшәгән халыҡтарҙың традицион аш-һыуы. Башҡорт халҡының йәшәү рәүеше, мәҫәлән, үҙенсәлекле мәҙәниәтте, йолаларҙы һәм аш-һыуҙы формалаштырған. Ауылдарҙа ҡышлау һәм йәйләүҙәрҙә күсмә тормош алып барыу, рационды һәм аш-һыуҙы әҙерләүҙе төрлөләндереү мөмкинлеге биргән. Милли ризыҡтарҙы популярлаштырыу һәм һаҡлау, йәш быуынды мәҙәни йолаларға ылыҡтырыу маҡсатында төбәгебеҙҙә йыл һайын «Минең милли аш-һыуым» флешмобы уҙғарыла. Ҡаланың Ҡарһылыу балалар баҡсаһы хеҙмәткәрҙәре был сараға башҡорт, рус, татар халыҡтарының милли ризыҡтарын әҙерләп, һәр ризыҡтың барлыҡҡа килеү тарихы менән таныштырҙы. Йылда үткәрелә торған флешмобҡа беҙ быйыл да коллективыбыҙ менән ҡушылдыҡ. Һәр бер коллективтағы һәр бер
кеше ошолай итеп матур итеп өйүндө алып келип әзерләп матур ризыктар алып килде инде. Безнең башкорт халкының ризыктары шул хәтлем тәмле генә түгел, улар безнең халыкка ла файдалы. Чөнки бездә электән ата-бабаларыбыз өйрәткән милли ризыктарыбызды матур итеп бешерәбез һәм үзебезнең хәзерге буынга ла без күрһәтергә теләйбез. Һәрберебез дә бу флешмобка теләп, ихлас кушылдык, чөнки без үзебез дә күңелләнеп киттек, ризыктарды әзерләнек һәм ниндәйдер әзерләндек һәм нимәләрдер өйрәндек һәм яшьтәр дә өйрәнде, без яшьтәрдән нимәләр өлкәнрәк буындан өйрәнеп бешердек. Шулай елда без ошондай бешерербез һәм ошондай матур байрамдарда катнашырбыз дип уйлайм инде. Балалар баксаһы коллективы халкыбыз яшәешенә, йолаларга, гореф-гадәттәргә кагылышлы сараларга даими зур игътибар бүлә. Чөнки тап ошондай саралар кескәйдәрдә ватансылык тойгыһы уята, туган ергә һөю тәрбияләй. Дилбәр Султангилдина, Максим Наздрачев, Оскар Зарипов, Любовь Карпова. Яңалыктар өчен. Бұл бүгін күндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиҡов сезләрнең безнең бөтә сығалыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики.